Sabalun buah patundiang ambo jawab, dek jauah sarik, ampiang jarang basuo, basiangan bak ari, batarang bak bulan, mak, tantang itu. Sutan Madaro Batuah, Tuan. Ah, Sutan Madaro Batuah. Lai, Tuan. Manitahlah kato baliau. Ayo ma, Tuan. Lai. Dek kito barundiang di hadapan niniak jo mamak sarato dunsanak nan basamo. Ambo tibo di nan kaciak, Tuan tibo di nan gadang. Rila jo maaf ambo mintak, Tuan. Pado Allah kito sarahan. Ayo ma, Tuan. Lai. Dimuliakan Tuan jo buah parundiangan. Sungguah pun ka Tuan surang tampek ambo manibokan buah parundiangan. Nak sarapeknyo lah niniak jo mamak sarato dunsanak nan basamo. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat jo salam kito punkan kapado Nabi. Aratinyo, lai buah parundiangan sajo nak ambo tibokan ka hadapan Tuan. Sabuik, Sutan. Apolah nan ka manjadi buah parundiangan di ambo ka hadapan Tuan do kini, maagak di ari sahari nangko, hari baiak kutiko elok. Iyo. Lai di hari baiak kutiko nan elok, tigo hari sabalun nangko. Ka lauik picalang lapeh, ka bukik kudo dilajang, ka rantau surek dilayangkan, ka kampuang nan baompok, ka nagari nan babanja. Jikok ka kampuang nan baompok, ka nagari nan babanja, alah dilapeh anak mudo surang jo baduo, nan capek kaki malangkah, nan pasiah muluik batutua, nan mambao siriah nan baguguih, sarato rokok nan bagiliang, guno manamui niniak jo mamak sarato dunsanak nan basamo. Baa di baliau nan sado itu, basuo juo manuruik papatah adaik. Padi siarang rang manyiahkan, rang rewai jo ujuang jari, janji bakarang bamuliakan, padan baukua batah pati. Tumah nan didia nan lah datang, nan mudiak nan lah tibo. Nan dakok datang mananti, sakarang alah banamo hadir ateh rumah nangko. Baa nan lai di nan kini, di pihak kami silang ba nan pangka, ateh karajo ba nan pokok, manganangahan sapanjang adaik. Lai di adaik nan ka tangah, sadundun cerek jo teko, sairiang jamba jo hidangan. Ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang roman, bilangan cukuik susunan alah banamo samparono. Kilek baliau tantu ka kaki, kilek camin tantu ka muko, lai di kilek nan ka tangah, iyo nak bapamarian Tuan tantang itu. Sakian buah parundiangan ata datang sampai ka hadapan Tuan. Sampai, Sutan. Alah, Tuan. Kumbali parundiang ka bakeh Sutan. Manyo, Sutan. Lai, Tuan. Sabalun parundiangan ambo kumbalikan ka bakeh Sutan, dek kito barundiang di hadapan niniak dengan mamak, sarato sanak jo sudaro, rila jo maaf ambo mintak kapado baliau. Pado Allah. Manyo, Sutan. Lai, Tuan. Sambah sujuik pangiriang salam di bahadirat nan basamo. Sambah talanjua mintak rila, kato tadorong minta maaf. Kapado baliau nan bapucuak cewang ka langik, baurek pakuah ka bumi, taruih kapado nan basamo, nan di tanai lantai, di lingkuik atok, parundiang kumbali ka bakeh Sutan. Sabuik, Tuan. Artinyo nan ka manjadi parundiang di Sutan ka bakeh ambo, maagak di hari sahari nangko, hari elok kutiko baiak. Baa di ari nan kapatang, dilapeh di nan tuo nan mudo, nan capek kaki bajalan, nan pasiah lidah barundiang, mambao siriah nan basusun, sarato pinang nan barangkai, langkok rongkok nan babukuih, untuak manamui niniak dengan mamak ka ateh rumah nangko di sari-sari kini. Baa di baliau nan sado itu, siriah nan indak balayuan, panggilan nyato bahadiri. Bak papatah kato bidah, tinggi karambia nan sabatang, pucuaknyo malepai awan mego, disakah anak buih pari, disaku lalu dibao turun. Alek dari ilia nan lah tibo, dari mudiak nan lah datang, nan dakek sarantak tibo, lah tibo di laman tanggo. Janjang talangkai alah batingkek, bandua tabantang lah batapiak, lah lalu ka ruang tangah, basalam bajawek tangan, tando barasiah lahia jo batin. Pun baato hanyo kini, tabik minyak dek bagampo, tumbuah bana dek baiyo, manganangan sapanjang adaik. Polah sapanjang adaik, dipandang jauah nan balayangan, pandang ampiang nan buek, satantang juo nan ka tangah, balayia babari bapulau, bajalan sampai ka bateh. Kan mangko bana lalu, Sutan? Sabananyo, Tuan. Artinyo, sapanjang parundiangan Sutan nan ka tangah, nan tabebak di muko rapek, lai tasauah dalam undang, talingka di pusako. Tapi sungguah pun nan baitu, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, ambo ambiak kato ka baiyo, ka manjapuikan ka buah barinyo, mananti Sutan. Sampai, Tuan. Sampai. Aratinyo, sapanjang buah parundiangan ambo nan talanta ka adapan Tuan tu kini, lah dibacah batanam padi, lah dilereang batanam tabu. Tapi, sungguah pun nan baitu, dek nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, direja kato Sutan nan datang manjapuikan Tuan ka buah barinyo, mananti ambo sakutiko. Baa kolah nan baitu, kan baitu bana alunyo, Tuan? Di sinan bana tibonyo, Sutan. Ayo ma, Tuan. Nak lai samulo kato ka dianta ka adapan Tuan, supayo biang nak nyo cabiak, gantiang nak nyo putuih, kato tabao nyo pakai, ambo pakai supayo mananti, Tuan. Ambo ka baiyo lah saba, Sutan, mananti. Tuan.